der Berg, egal wie hoch der Berg, egal wie stark der Feind, ich weiß, mein Gott hat gesehen, wie hoch die Mauern sind und Sorgen mich bedrängen, ich weiß, alle Ketten zerspringen, lehre mich immer mehr zu verstehen, wer du bist und die Gewissheit, halt tief in mir, dass du der Sieger bist. Oh ja, ich weiß, mein Gott ist größer, er hält alles in der Hand. Und ich weiß, meine Kämpfe Sieger in Ewigkeit. Oh ja, ich weiß, mein Gott ist größer, er hält alles in der Hand. Und ich weiß, meine Kämpfe Sieger in Ewigkeit. Mein Gott ist größer. Mein Gott ist größer, mein Gott ist größer, als jede Krankheit. Mein Gott ist größer als jede Not. Mein Gott ist größer als jede Situation, in der ich mich befinden kann. Größer. Mein Gott ist größer. Mein Gott ist größer. Mein Gott ist größer. Hast du diese Zuversicht heute Morgen? Willst du sagen, wie groß er ist? Willst du gucken, wie groß er ist? Jesu, wie groß er ist. Wenn du das tust, dann erhebe nur deine Stimme. Bete ihn an. Du bist größer, Herr, als jede Krankheit. Du bist größer, Herr, als jedes Problem. Du bist größer, Herr, als alles, was es gibt. Nichts kommt dir gleich, hier auf der Erde, aber auch im Himmel. Herr, du bist größer, größer als jede Mauer, größer als jeder Hindernis, größer, Herr, als jedes Problem und jede Situation, die, so groß sie auch sein mag, Herr. Wenn man sie beim Namen nennen kann, dann bist du größer, dann bist du größer, größer als alles, was es gibt. Größer, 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 du bist größer, du bist größer, du bist größer, Herr. Das ist meine Zuversicht. Daran glaube ich heute Morgen. Das will ich proklamieren. Oh, wenn ich vor der Mauer von Jericho stehe, dann will ich sagen, mein Gott ist größer. Wenn ich vor dem Meer stehe, dann will ich sagen, mein Gott ist größer. Wenn irgendetwas eine Größe hat, dann ist es sicher, dass mein Gott der größer ist. Dann ist es sicher, dass mein Gott der größer ist. Du bist größer. Du bist größer, Herr. Größer, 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 größer. Oh, ich denke an diese Krankheit und ich sage, mein Gott ist größer. Ich denke an jede Lage und ich sage, mein Gott ist größer. Oh, du änderst Situationen. Das, was du sagst, erfüllt sich. Du bist größer. Du bist größer. Du bist größer. Oh, oh, oh.
glaube daran heute Morgen. Du bist größer, Herr. Du bist größer, Herr. Du bist größer, Herr. Ich bin gerade auf Jobsuche und kann gerade nichts finden, aber ich proklamiere, mein Gott ist größer. You are bigger. You are higher. Mein Gott ist größer. Mein Gott ist größer. Es gibt diese Geldprobleme. Ich sehe die ja, aber ich will nur proklamieren. Ich will vor dieser Situation stehen und sagen, mein Gott ist größer. Mein Gott ist größer. Halleluja. Mein Gott ist größer. Mein Gott ist größer. Halleluja. You are bigger, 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 Lord. You are bigger, Lord, you are bigger. Du bist größer, du bist größer, du bist größer, du bist größer. Notre confiance vient du fait que tu sois plus grand que tout ce que nous pouvons penser, imaginer, voir, même dans nos vies éternelles. Voilà pourquoi nous sommes confiants, Seigneur. Voilà pourquoi nous sommes contents, Seigneur mon Dieu. Et nous proclamons ta grandeur ce matin. Nous proclamons ta Seigneurie ce matin. Nous proclamons, éternel, que tu n'as pas de visage, que tu n'as pas d'adversaire, éternel. Du bist der gute Hirte. Ich preise und erhebe deinen Namen heute Morgen. Denn du verdienst das Lob. Du verdienst meine Anbetung. Du verdienst es, Herr, gelobt zu werden. Du verdienst es, Herr. Du stark und Hand bleibst du bestehen. Ewig bist du, wirst nie vergehen. Du stark und Nacht bleibst du bestehen. Ewig bist du, ewig bist du. Oh, du stark und Nacht, du stark bleibst du. Ewig bist du, du wirst nie vergehen. Oh, du stark und Nacht bleibst du bestehen. Ewig bist du, du wirst nie vergehen. Du bist immer treu, sind wir alle zusammen. Und du bist für immer treu, für immer treu. Dafür ja, dass du stehst bei uns. Du liebst uns so sehr, liebst uns so sehr. Dafür ja, dass du stehst bei uns. Du bist für immer treu, für immer treu. Dafür ja, dass du stehst bei uns. Du liebst uns so sehr, Gott liebst uns so sehr. Ja, für ja, bleibst du stehst bei uns. Du bist für immer treu, für immer treu. Ja, für ja, dass du stehst bei uns. Du liebst uns so sehr, Herr. Du liebst uns so sehr, Gott liebst uns so sehr. Ja, für ja, bleibst du stehst bei uns. Du bist für immer treu, für immer treu. Ja, für ja, bleibst du stehst bei uns.
du stehst bei uns. Halleluja. Herr, du bist immer treu und Jahr für Jahr, du stehst bei uns, Herr. Seigneur, tu es toujours fidèle et année après année, tu es toujours proche de nous. Man hat niemals gehört, dass du jemals jemanden verlassen hast. On n'a jamais écouté que tu as abandonné quelqu'un. Deswegen bist du der treue Gott, der je existiert hat. C'est pourquoi tu es le Dieu fidèle qui est jamais existé. Und wir sind dir dankbar an diesem Morgen für deine Treue. Et c'est pourquoi nous sommes vraiment reconnaissants ce matin. Denn wir können deine Gegenwart in unserer Mitte an diesem Morgen spüren. C'est pourquoi nous pouvons ressentir vraiment ta présence en ce matin. Und die Bibel sagt, für 2 oder mehr versammelt in meinem Namen stehe ich mitten ihnen. Et la Bible dit là où 2 ou 3 sont assemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux. Und an diesem Morgen ist dieses Wort nochmal geschehen, Et en ce matin, cette parole s'est encore accomplie. weil wir spüren deine Gegenwart in unserer Mitte. Parce que nous ressentons ta présence au milieu. Und dafür sagen wir dir Danke. Et pour cela, Und wir applausen für den König der Könige, der Herr der Herren, der ewige Gott. Halleluja. Wir bleiben stehen, nous restons debout weil wir das Wort Gottes gemeinsam lesen wollen. parce que nous allons lire la parole de Dieu Aber ensemble. vorher, du kannst dich schnell zu deinem Nachbarn von links oder von rechts drehen und ihm zu sagen, Bruder, ich freue mich, dich heute Morgen zu sehen. Et avant ça, tu peux déjà saluer ton frère de gauche ou de droite et lui dire vraiment, frère, sœur, je suis content de te voir aujourd'hui. Schenk ihm das beste Lächeln deines Lebens. Offre-lui ton meilleur sourire de toute ta vie. Ändere seine Sorge in Freude durch dein Lächeln. Change son souci en joie à travers ton sourire. Halleluja. Alléluia. Oh, c'est ça. Non, Jean 11, 39 à 44. Amen. Amen. Ha. Okay. Ich glaube, ich wurde wirklich von dem Heiligen Geist geführt, ne? Je vois que j'ai vraiment été dirigé par le Saint-Esprit. Hein? Denn das bringt nur einfach mehr Emotionen, mehr Stimmung im Raum, ne? Parce que je vois que cela apporte plus d'émotion, du bonne humeur dans Freude, la ne? pièce, beaucoup de joie. Das tut gut. Et ça fait beaucoup plaisir. Amen. Amen. Also, ich bin der Herr dankbar für das Odem des Lebens Je remercie le Seigneur pour le souffle de vie und vor allem dafür, dass ich in seinen Namen heute Morgen predigen darf. et aussi particulièrement parce que je peux prêcher en son nom ce Ich matin. habe viel zu sagen, J'ai beaucoup à dire. deswegen werde ich sofort loslegen. C'est pourquoi je vais commencer maintenant. Und dazu lade ich uns ein, aufzustehen, um das Wort Gottes gemeinsam Et c'est pourquoi je vous invite à vous lever afin que nous puissions lire la parole de Dieu. Okay. Amen. Amen. Dann lasst uns das Wort Gottes gemeinsam im Johannes Kapitel 11, Vers 39 bis 44 aufschlagen. Alors, nous allons lire la parole de Dieu ensemble dans Jean 11, verset 39 jusqu'à 44. Ich lese in Jesus Namen. Il lit dans le nom du Seigneur. Jesus spricht, nimm den Stein weg. Sag mit mir, nimm den Stein weg. Also, Jésus a dit, enlevez la pierre. Dites-le avec moi, enlevez la pierre. Die Schwester des verstorbenen Martha spricht zu ihm. Herr, riecht schon, denn ist 4 Tage her. Jesus spricht zu ihr. Habe ich dir nicht gesagt, wenn du glaubtest, du würdest die Herrlichkeit Gottes sehen. Sie nahmen nun den Stein weg. Jesus aber hob die Augen empor und sprach, Vater, ich danke dir, dass du mich erhört hast. Ich aber wusste, dass du mich allezeit erhörst. Doch der Volksmenge willen, die umhersteht, habe ich es gesagt, damit sie glauben, dass du mich gesandt hast. Und als dies gesagt hatte,
rief mit lauter Stimme, Lazarus, komm heraus! Und der Verstorbene kam heraus, an Füßen und Händen mit Grabtüchern umwickelt. Und sein Gesicht war mit einem Schweißtuch umbunden. Jesus spricht zu ihnen, mach ihn frei und lass ihn gehen. Sag mit mir, mach ihn frei und lass ihn gehen. Nochmal. Amen. Also, jetzt lese ich auf Französisch Johannes 1, Kapitel 11, Vers 39 bis 44. Jésus dit, enlevez la pierre. Marthe, la sœur du mort. Donc, on va lire ensemble dans Jean 11, verset 39 jusqu'au verset 44. Jésus dit, enlevez la pierre. Marthe, la sœur du mort, dit alors, Seigneur, il doit déjà sentir. Cela fait 4 jours qu'il est là. Jésus lui répondit, ne t'ai-je pas dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. On ôta la pierre donc. Alors Jésus, tournant son regard vers le ciel, dit, Père, tu as exaucé ma prière et je t'en remercie. Pour moi, je sais que tu m'exauces toujours. Mais si je parle ainsi, c'est pour que tous ceux qui m'entourent croient que c'est toi qui m'as envoyé. Cela dit, il cria d'une voix forte, Lazare, sors de là. Et voici que le mort sortit. Du tombeau, il avait les pieds et les mains entourés de bandes de lin, le visage recouvert d'un linge. Jésus dit à ceux qui étaient là, déliez-le de ces bandes et laissez-le aller. Et comme il a dit, répétez avec moi, déliez-le de ces bandes et laissez-le aller. Amen. Wir dürfen wieder in seine Gegenwart sitzen, Vous hinsetzen. pouvez vous rasseoir, s'il vous plaît. Du darfst zu deinen Nachbarn sagen, Lazarus, komm aus deinem Grab raus. Tu peux dire à ton voisin, Lazare, sors de ta tombe. Sag zu deinem Bruder von links oder von rechts, Lazarus, komm aus deinem Grab raus. Dis à ton Lazarus, voisin, à ton Lazare de gauche ou de droite, Lazare, sors de ta tombe. Halleluja. Amen. Geliebte, wie Bien ihr aimé. weiß, wir sind gerade, also für das Jahr, haben wir als Thema eigentlich für die Nationen zu sein. Comme vous le savez bien aimé, le thème de ce trimestre, c'est que nous avons, de toute l'année même, c'est qu'on doit être une lumière pour les nations. Aber wichtig ist festzustellen, dass viele Christen nicht leuchten, deren Generation nicht beleuchten, wie es sein soll. Et nous savons malheureusement que beaucoup de chrétiens n'éclairent pas leur génération telle que cela devrait être. Viele Christen, die ein Potenzial haben, die eine große Bestimmung haben, leuchten aber nicht, wie es sein sollte. Beaucoup de chrétiens qui ont un grand potentiel en eux n'éclairent pas vraiment comme ils devraient le faire. Und ich habe mir die Frage gestellt, warum? Et je me suis posé la question, mais pourquoi? Und wir sollen uns die Frage stellen, warum? Et nous devons tous nous poser la question, pourquoi? Warum beleuchte ich nicht meine Generation? Pourquoi est-ce que je n'éclaire pas ma génération? Warum bin ich kein Licht für die Nation? Pourquoi est-ce que je ne suis pas une lumière pour les nations? Und ich bin zu folgendem Ergebnis gekommen nach meiner Analyse. Et je suis arrivé à cette conclusion après mes analyses. Die Ursache, die ich gefunden habe, ist, dass viele Christen nicht leuchten, weil sie wie Lazarus im Grab sind. Que beaucoup de chrétiens n'éclairent pas parce qu'ils sont comme Lazare dans une tombe. Das heißt, es sind Leute, die der Teufel im Grab gelebt hat, damit deren Licht nicht zum Sehen erscheint. Parce qu'ils sont comme vraiment Lazare, comme des morts que le diable a placés dans une tombe afin que leur lumière ne puisse pas sortir. Es sind Leute, die im Grab wohnen und die auf ein Wunder warten. Ce sont des personnes qui habitent dans une tombe et qui attendent tout simplement un miracle. Es sind Leute, die auf eine Auferstehung warten. Ce sont des personnes qui attendent une résurrection. Und wenn es dein Fall ist, Et si c'est ton cas, dann habe ich eine gute Nachricht für dich. alors j'ai une bonne nouvelle pour toi. Denn heute wirst du aus deinem Geist rauskommen in Jesus Namen. Parce qu'aujourd'hui, tu peux Alléluia. sortir de ta tombe au nom Dein de Jésus. Amen tut mir weh. Alléluia. Applaus für den Herrn. Amen. Acclame le Seigneur. Sag zu deinem Nachbar, Bruder, du wirst heute aus deinem Grab rauskommen. Dis à ton frère,
frère ou sœur, tu vas sortir aujourd'hui de ta tombe. Du wirst heute rauskommen in Jesus Namen. Tu vas sortir aujourd'hui au nom de Jésus. Geliebte, die Geschichte, die wir gerade gelesen haben, spricht über jemanden namens Lazarus, der eine gute Freund zu Jesus war. Et cette personne que nous avons, dont il est parlé, la question ici, là, c'est Lazare qui était un très bon ami à Jésus. Und war der Bruder einer sogenannten Frau namens Maria, die Füße Jesus mit einem teuren Parfum gesalbt hatte. Et il était le frère d'une femme appelée Marie qui avait lavé les pieds de Jésus avec un parfum très cher. Und die Geschichte sagt, dass an einem Tag wurde der Lazarus so stark krank, bis starb. Et la Bible nous raconte qu'un jour, Lazare était tellement malade qu'il est mort. Und die Bibel sagte, nachdem Jesus das erfuhr, wartete 4 Tage. Sag mit mir 4 Tage. Et la Bible nous fait savoir qu'après que Jésus avait écouté cela, il a attendu 4 jours. Dis après moi 4 jours. Und erst nach 4 Tagen Et après ces 4 jours, kam zur Trauer. il a commencé vraiment à pleurer le deuil. Il est venu au deuil, oui. Kam zur Trauer und nahm Lazarus aus seinem Grab. Et il a fait sortir Lazare de sa tombe. Und es war eine Freude für den ganzen Dorf. Et c'était une joie pour tout le village. Geliebte, die erste Sache, die ich aus dieser Geschichte gelernt habe, La première chose que j'ai appris de cette histoire, bien aimée, ist, dass es sind die Familie von Lazarus, die ihn umgewickelt hat, gefesselt hat und ihn in einem Grab gelegt hat. c'est que c'est la famille de Lazare qui l'a vraiment entouré de bandes, qui l'a vraiment enchaîné et l'ont mis vraiment dans une tombe. Halleluja. Amen. So habe ich verstanden, dass es Christen gibt, die nicht strahlen können, weil sie von deren Familie umgewickelt werden und ins Grab gelegt werden. Et j'ai compris qu'il y a des chrétiens qui n'arrivent pas à briller parce qu'ils sont vraiment enroulés, vraiment attachés par les membres de leur famille et jetés dans une tombe. Das heißt, sie unterliegen die Beeinflussung, die negative Beeinflussung deren Familie. Cela veut dire qu'ils sont sous l'influence négative de leur famille. Halleluja. Amen. Aber eines ist mir aufgefallen, Mais il y a une chose qui a attiré mon was attention, sehr wichtig ist. qui est très importante. Es ist, dass die Familie Lazarus hätte ihn nicht im Grab gelegt, wenn der Lazarus am Leben wäre. C'est que la famille de Lazare n'aurait pas pu le mettre dans la tombe s'il était en vie. Halleluja. Amen. Die Familie Lazarus La famille de Lazare, hätte ihn nicht umwickeln können il n'aurait pas pu l'enrober de bandes und ihn ins Grab legen, et le mettre dans une tombe wenn Lazarus am Leben wäre. si Lazare était en vie. Amen. Amen. Sag mit mir, ai, ai, ai. Dis après moi, oi. Ihr seht nicht, wo ich hin möchte, ne? Vous ne voyez pas où je Geliebte. vais arriver, n'est-ce pas? Bien-aimé, Geliebte, bien-aimé. dein Problem ist, Ton problème, c'est deine Familie hat die Macht über dein Leben. que ta famille a un pouvoir sur ta vie. Deine Familie kann dich umhüllen, Ta famille peut t'enrober ins Grab legen, et te mettre dans une weil du tombe geistlich tot parce que bist. tu es spirituellement mort. Halleluja. Amen. Geliebte, jemand, der geistlich am Leben ist, kann nicht von seiner Familie so beeinflusst werden, bis er erlischt geistlich. Bien-aimé, une personne qui est en vie spirituellement ne peut pas être tellement influencée par sa famille de telle sorte qu'elle ne puisse pas briller. Halleluja. Amen. Und wenn deine Familie es schafft, deine Glaube so zu beeinflussen, dass du nicht mehr strahlen kannst, dann es kann gut sein, dass du niemals angezündet wurde geistlich. Et si ta famille peut t'influencer à ce point que tu ne puisses plus briller, il se pourrait que tu n'aies jamais été allumé spirituellement. Mais je suis venu par... Aber ich möchte jemandem heute Morgen sagen, Mais je veux dire quelque chose à quelqu'un ce die matin. Einflüsse deiner Familie werden keinen Einfluss mehr auf deinen Glauben haben in Jesus Namen. Les influences de ta famille ne seront plus prévalentes sur ta foi au nom de Jésus. Halleluja. Amen. Sei eine echte Christ. Sois un chrétien original, Seriös. sérieux, Unerschütterlich. inébranlable. Dann so wirst du deine Welt beleuchten können.
Et ainsi, tu pourras éclairer ton monde. So wirst du deine Generation beleuchten können. Ainsi, tu pourras éclairer ta génération. Halleluja. Amen. Geliebte, deine Generation zu beleuchten, sollst du den Test der Familie meistern. Bien-aimé, pour vraiment éclairer ta génération, tu devrais réussir le test de la famille. Aus dieser Geschichte, Geliebte, habe ich auch 3 Strategien des Teufels herausgeholt, wie der Teufel jemanden nur einfach geistlich erkälten kann. Et à travers cette histoire, j'ai pu sortir trois stratégies. Comment est-ce que le diable peut vraiment nous influencer afin qu'on ne puisse pas briller? Bis wir geistlich inaktiv werden. De telle sorte qu'on devient même spirituellement inactif. Die erste Strategie ist die Krankheit. La première stratégie, c'est la maladie. Die Bibel sagt im Vers 1, Lazarus, ein guter Freund Jesus, war krank. La Bible nous dit au tout premier verset que Lazare, un très bon ami à Jésus, était malade. Halleluja. Amen. Geliebte, ich möchte, dass du verstehst, dass bestimmte Krankheiten in dein Leben auftauchen oder passieren, weil du ein Freund Christi bist. Bien-aimé, j'aimerais que tu saisisses vraiment qu'il y a des maladies qui apparaissent ou qui te menacent dans ta vie, tout simplement parce que tu es un très bon ami à Jésus. Weil der Teufel es weiß. Parce que le diable le sait. Und der Teufel kämpft gegen die Freunde Christi, denn er weiß, irgendwann werden diese Menschen deren Umgebung, deren Generation beeinflussen, beleuchten. Et le diable combat de telles personnes parce qu'il connaît que ces personnes, à un moment donné, vont influencer leur entourage, vont influencer leur environnement, vont influencer le monde tout simplement. Ich sage nicht, dass wenn du nicht krank bist, dann bist du kein Freund Christi. Ne? Das Je meine ne ich veux nicht. pas dire par cela que si tu n'es pas malade, tu n'es pas un ami de Jésus. Aber es gibt bestimmte Leute, die eine besondere Destinée, die ein besonderes Schicksal haben. Mais il y a des personnes qui ont une destinée particulière, qui ont vraiment un appel particulier aussi. Und das kann der Teufel merken, spüren. Et ça, le diable le ressent, le connaît. Und deswegen sind solche Leute die erste Beute, die Hauptbeute des Teufels. Et ces personnes sont vraiment les cibles premières, principales de l'ennemi. Deswegen bin ich gekommen, jemandem zu sagen, C'est pourquoi je suis venu pour dire à quelqu'un. der Teufel hat eine Krankheit in dein Leben geworfen. Le diable a jeté une maladie Ich sur ta weiß nicht, vie. welche Krankheit es ist. Je ne sais pas laquelle c'est. Vielleicht du kannst nicht mehr aufhören, viel zu essen. Peut-être tu ne peux plus arrêter de manger Vielleicht du beaucoup. bist von Geiste envoûtiert. Peut-être tu as été vraiment envoûté par l'esprit du Oder couscous. was auch immer. Ou bien je ne sais de quoi. Aber ich proklamiere in dein Leben, Mais je proclame dans ta weil vie. du heute Morgen zum Gottesdienst gekommen bist, Parce que tu es venu ce matin au wirst du culte. nicht zu Hause mit dieser Krankheit gehen in Jesus Tu Namen. n'iras pas à la maison dein avec Amen cette lauter maladie ist, dann encore wirst au du nom das de bekommen. Jésus. Halleluja! Amen. Ein Applaus für den Herrn. Une acclamation pour le Seigneur. Die zweite Strategie ist diese Umwickelung, La deuxième stratégie, c'est vraiment de t'enrober, diese Fesselung. de vraiment t'enchaîner. Geliebte, wenn jemand umwickelt ist, gefesselt ist, dann ist er inaktiv. Bien aimé, lorsqu'une personne est enchaînée, lorsqu'une personne est liée, elle est inactive. Er kann sich nicht mehr bewegen. Elle ne peut plus se mouvoir. Und so habe ich verstanden, Et c'est ainsi que j'ai compris dass der Teufel versucht, Christen heutzutage geistlich inaktiv zu machen. que le diable essaye de rendre les personnes inactives spirituellement Der aujourd'hui. Teufel versucht, die Christen heutzutage geistlich umzuwickeln. Il essaye spirituellement d'enchaîner les gens. Das erklärt der Grund, warum heutzutage in der Gemeinde du siehst einen Christ, aber total demotiviert geistlich. Et c'est pourquoi on voit de nos jours dans l'église des chrétiens qui sont totalement démotivés, qui sont inactifs Wenn spirituellement. man von Gebet oder von Freizeit spricht, Lorsqu'on parle de prière ou de retraite spirituelle, sie sind nicht so voll begeistert. ils ne sont pas si enthousiasmés. Wenn man von Evangelisation, von Straßeneinsatz spricht, Lorsqu'on parle d'évangélisation ou de Oder- sortie d'évangélisation, oder wenn man dorthin geht, dann sieht man sie kaum. ou bien lorsqu'on y va, on les voit à peine. Selbst in der Gemeinde sind sie inaktiv, sie nehmen keine Verantwortung. Même au sein de l'église, ils sont inactifs, ils ne prennent aucune Sie responsabilité. gehören nicht zu denjenigen, die überlegen, wie man tun kann, damit das Reich Gottes vorwärts geht. Ils ne sont pas comptés parmi les gens qui réfléchissent comment est-ce qu'on peut faire afin que le royaume de Dieu soit vraiment Sie sind développé. geistlich gefesselt. Ils sont Sie spirituellement sind geistlich liés. Ils umgewickelt. sont spirituellement enchaînés. Aber ich erhebe meine rechte Hand im Himmel. Mais je lève ma main droite Und au ich ciel. proklamiere, alle
alle Fessel, alle Kette des Teufels in dein Leben werden heute zerbrechen in Jesus Et Namen. je proclame que tous les liens, Ich toutes les chaînes schneide spirituelles alle vont tomber Fesseln des aujourd'hui au nom de Teufels in dein Jésus. Leben in Jesus Je Namen. détruis tous les Alléluia. liens, toutes les chaînes spirituelles de Alléluia. l'ennemi dans ta vie aujourd'hui au nom de Jésus. Die dritte Strategie La troisième stratégie, ist der Stein. c'est la pierre. Halleluja. Amen. Sag mit mir der Stein. Dis après moi la pierre. Die Bibel sagt, dass man hatte Lazarus in einem Grab gelegt. La Bible dit qu'on a mis Lazare dans une tombe. Und man hatte eine große Stein an der Öffnung geschoben. Beziehungsweise man hat die Öffnung mit einem großen Stein geschlossen. Et l'on a dit que l'on a fermé l'entrée avec une grosse pierre. Halleluja. Amen. Man hat die Öffnung, L'on a fermé L'ouverture. mit einem Stein. avec une pierre. Hör gut zu. Écoute attentivement. Geliebte, die Öffnung symbolisiert die Opportunität, die Gott vor dir legt, damit du strahlen kannst in deine Generation. Cette ouverture signifie ou bien représente vraiment l'opportunité, les opportunités que le Seigneur met devant toi pour pouvoir briller dans ta génération. Aber die Bibel sagt, Mais la Bible dit der Teufel hat einen Stein über deine Opportunität gelegt. que le diable a placé une pierre sur tes opportunités. Jemand versteht nicht, wo ich hin möchte. Est-ce que quelqu'un Ich comprend où je veux proklamiere auf aller? dein Leben Je proclame dans ta alle vie Opportunitäten, toutes les alle opportunités, Gelegenheit, toutes die les der Herr opportunités vorbereitet hat, que le Seigneur a préparées damit pour du toi, strahlst, afin que tu wirst brilles. du heute wiederfinden in Jesus Tu vas Namen. les retrouver aujourd'hui Ich au nom entferne de den Jésus. Stein. J'éloigne Ich la pierre. entferne den Stein. J'éloigne la Ich pierre. entferne den Stein. J'éloigne la In pierre. Jesus Namen. Dans le nom In de Jesus Jésus. Namen. Dans le nom Halleluja. de Jésus. Amen. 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 Geliebte, wenn man den Stein auf die Öffnung bringt, dann wird finster innen den Grab und Licht bleibt draußen. Bien-aimé, lorsqu'on apporte cette pierre sur l'ouverture, là il y a l'obscurité qui règne à partir de ce moment dans la tombe et la lumière reste à l'extérieur. Halleluja. Amen. Dadurch habe ich verstanden, dass der Teufel aus dir ein Christ der Erscheinung machen möchte. Et à travers cela, j'ai compris que le diable veut faire de toi juste un chrétien de nom. Ein Chrétien de l'apparence. Un chrétien de l'apparence. Halleluja. Der Amen. Teufel möchte, dass du innen dunkel, schwarz sei, finster, aber außen, dass du strahlst. Le diable veut que tu sois de l'intérieur un chrétien qui vraiment est sombre, qui vraiment est triste, mais à l'extérieur tu brilles. Halleluja. Amen. Denn hat verstanden, dass Gott nicht auf das Außen schaut, sondern nach dem Inneren. schaut zu den Inneren. Mais parce qu'il a compris exactement que le Seigneur ne regarde pas à l'apparence, à l'extérieur, mais à l'intérieur. Halleluja. Amen. Das heißt, der Teufel möchte aus dir einen Heuchler machen. Cela signifie que le diable veut faire de toi un hypocrite. Amen. Amen. Jemand, der innen dunkel hat, schwarze Gedanken, alle böse Sachen, alle Arten, aber außen leuchtet. Il veut faire de toi un chrétien qui de l'intérieur est tellement sombre, tellement vraiment sinistre, qui a des mauvaises pensées, tout ce qui est vraiment négatif, mais extérieurement, oui, tu as l'impression de briller. Aber das wird nicht unser Anteil sein in Jesus Mais Namen. cela ne sera pas notre Das partage wird au nicht nom dein de Anteil Jésus. sein in Jesus Namen. Cela ne sera pas ton Sag partage au mit mir, nom de Vater. Jésus. Dis après moi, Das Père, wird niemals mein Anteil sein in cela ne Jesus sera Namen. jamais mon partage au nom de Ich Jésus. werde kein Heuchler sein. Je ne serai pas un hypocrite. Ich werde ihnen leuchten Je vais briller de l'intérieur und es wird von innen nach außen gehen. et cela s'extériorisera. In Jesus Namen. Dans le nom de In Jésus. Jesus Dans le Namen. nom de In Jésus. Jesus Dans le Namen. nom Ein de Applaus Jésus. für den Herrn. Une acclamation pour le Seigneur. Geliebte, wenn der Teufel den Stein auf die Öffnung des Grabs schiebt, dann wird Lazarus im Finster gesetzt. Bien-aimé, lorsque le diable place la pierre sur l'ouverture, il met directement l'obscurité sur Lazare. Und so bleibt das Licht, der Jesus ist, draußen. Et ainsi reste la lumière qui est Jésus à l'extérieur. Somit habe ich verstanden, Geliebte, dass der Teufel möchte, dass wir auf seiner Seite bleiben. Et ainsi j'ai compris que le diable veut que l'on reste de son côté. Denn Finster symbolisiert die Seite des Teufels.
Parce que l'obscurité, c'est ce qui symbolise vraiment le côté du diable. Halleluja. Bien, amen. Es gibt dann ein Stein, was der Teufel auf dein Leben gesetzt hat, damit du in Finster bleibst. Il y a donc une pierre que le diable a placée sur ta vie, sur ton ouverture, afin que tu restes dans l'obscurité. Damit du auf seiner Seite bleibst. Afin que tu restes de son côté. Du kannst nicht vorwärts gehen in deiner Arbeit, weil dein Chef möchte, dass du erst Sex mit ihm hast. Tu ne peux pas évoluer dans ton milieu professionnel parce que ton chef attend que tu aies d'abord une relation Du sexuelle avec kannst lui. nicht in der Gesellschaft hoch oder steigen, weil man erwartet von dir, dass du zuerst homosexuell sei. Tu ne peux pas vraiment grandir dans la société parce qu'on attend de toi que tu deviennes d'abord un homosexuel. Du kannst nicht bestimmte Sachen erreichen, wenn du nicht lügst. Tu ne peux pas atteindre certaines choses dans la société si tu ne mens pas. Und so ist es, das ist genau der Stein, was der Teufel über dein Leben gelegt hat. Et c'est exactement cette pierre que l'ennemi a placée sur ta vie. Denn er weiß, wenn du lügst, Parce qu'il sait que lorsque tu bist du mens, auf seiner Seite. tu es directement de son côté. Wenn du homosexuell bist, Lorsque tu es homosexuel, bist du in Finsternis. tu es dans l'obscurité. Aber ich prophezei in dein Leben. Mais je prophétise sur Du ta vie. wirst in der Gesellschaft steigen, ohne dich zu kompromittieren, in Jesus Namen. Tu vas progresser dans la Du société wirst sans te große compromettre au nom de Stellen Jésus. haben in deiner Arbeit, ohne dich zu Tu vas kompromittieren, in avoir Jesus la Namen. promotion professionnelle deine sans te Abend wird compromettre besser au nom de sein. Jésus. Applaus für den Herrn. Acclamation pour le Alléluia. Seigneur. Amen. Halleluja. Amen. Geliebte, welcher Stein hält dich davon ab zu leuchten? Bien-aimé, quelle est cette pierre qui t'empêche de briller? Halleluja. Amen. Jesus kommt vor dem Grab und sagt, nimm den Stein weg. Jésus vint devant la tombe et dit, ôtez cette pierre. Nimm den Stein weg. Ôtez cette pierre. Denn für Jesus, es ist nicht Lazarus das Problem, denn für Jesus, Lazarus schlief, sondern das Problem für Jesus war den Stein. Parce que pour Jésus, le problème n'était pas Lazare, parce que lui, il dormait. Mais le problème était cette pierre-là. Nimm den Stein weg, Ôtez cette pierre, damit Lazarus, der schläft, wieder das Licht sehen kann. afin que Lazare qui dort puisse voir la lumière à nouveau. Geliebte, was ist dieses Stein, was dich davon abhält, die Licht Christi zu sehen? Quelle est cette pierre, bien-aimée, qui t'empêche de voir la lumière de Christ? Was ist dieser Stein? Quelle est cette pierre? Jesus sagt, nimm den Stein weg Jésus a dit, ôtez cette pierre. und Martha widerstehst. Et Marthe a contredit. Resistier. Oui, résisté. Halleluja. Halleluja. Martha, widerstehst. Marthe a résisté. Jesus sagt, nimm den Stein weg. Et Jésus a dit, mais ôtez cette pierre. Und sie sagt, nein, Herr, Et Jésus dit, non, Marthe dit, non, Seigneur. er stinkt schon. Ils sont déjà. Ah, Oh, Geliebte, bien-aimé. dadurch habe ich verstanden, J'ai compris à travers cela dass wir manchmal nicht leuchten, que nous ne brillons pas parfois. weil es gibt Sünden in unserem Leben, die stinken und wir stecken das, wir verstecken es. Parce qu'il y a des péchés dans nos vies qui puent et nous voulons les cacher. Und Jesus kommt durch mich heute Morgen, Et Jésus vient à travers moi ce matin dir zu sagen, pour te dire, ich habe kein Problem mit deiner Sünde. je n'ai pas de problème avec ton péché. Mein Problem ist, dass diese Sünde hält dich davon ab zu leuchten. Mais mon problème, c'est que ce péché t'empêche de pouvoir Du briller. sollst das nicht mehr verstecken, sonst wird es weiter stinken. Tu ne dois plus continuer à cacher ça, sinon ça va Nimm den continuer à Stein sentir. weg. Éloigne cette pierre. Komm mit deiner Sünde zu mir, Viens avec tes péchés vers damit moi, ich dich heilen kann, afin que je puisse te guérir, damit du leuchten kannst, afin que tu puisses damit du briller, deine Generation beleuchten kannst. afin que tu puisses éclairer ta Jesus génération. ist es bewusst, dass diese Sünde stinkt. Jésus est conscient que ce péché pue, Aber du wirst nicht in die Hölle gehen, weil du gesündigt hast, mais tu n'iras pas en enfer parce que tu as péché, sondern du wirst in die Hölle gehen, weil du deine Sünde versteckt hast, mais tu iras en enfer parce que tu as décidé de cacher ton weil péché, du den Stein auf deine Sünde gelassen hast. parce que tu as décidé de garder la pierre sur ton Sag péché. deinem Bruder, nimm den Stein weg. Dis à ton voisin, frère ou sœur, Nimm éloigne den cette Stein pierre, weg. ôte cette pierre, Und Jesus wird dich heilen. et Jésus te Alléluia. guérira. Amen. Applaus für den Herrn. Acclamation pour le Seigneur. Geliebter, ich möchte jetzt mein Predigt ausgleichen.
Bien aimé, j'aimerais maintenant équilibrer ma prédication. Indem ich sage, denn die Bibel sagt, den Korn oder die Samen, die auf dem Boden fällt, kann keine Früchte tragen, wenn es nicht stirbt. En ce que je dise que la Bible nous dit que si la graine ne tombe dans la terre, elle ne pourrait point porter de fruits. La graine tombée en terre ne peut porter du fruit que si elle ne meurt. Voilà. Amen. Amen. Die Samen, die auf dem Boden fällt, kann keine Früchte tragen, wenn sie nicht stirbt. La graine tombée en terre ne peut porter de fruits si elle ne meurt. So habe ich verstanden, dass das Leben Lazarus vor seinem Tod nützlos war für das Reich Gottes. Et ainsi, j'ai compris que la vie de Lazare était vraiment inutile avant sa mort dans le royaume de Dieu. Lazarus als Freund Gottes hätte eine gute Zeuge des Evangeliums gewesen. Hätte wie Jesus mit seinen Jüngern gewesen, zu evangelisieren. Parce que Lazare aurait pu être avec les disciples de Jésus pour évangéliser, étant donné qu'il était un très bon ami de Jésus. Als Freund Jesus En tant qu'ami de Jésus, sollte eine große Zeuge des Evangeliums sein. il devait être un grand témoin de l'évangile. Aber stattdessen, was tat er? Mais au-delà de cela, qu'est-ce qu'il s'est mis à faire? Also stattdessen, Au lieu de cela, que faisait-il? saß in Judäa. Il a dit, Guckte das Morgenaufgang, Morgenuntergang. Die Vögel, die quieken am Morgen und die Hunde, die am Abend die Frauen suchen. Er suchte Arbeit. Er machte hin und er ging hin, er ging her. il regardait seulement le lever du soleil, le coucher du soleil, les oiseaux qui chantaient, il cherchait le travail, il faisait ceci, il faisait cela. Und er dachte sich, ich habe die Vitamin B. On disait, oh, j'ai les relations, Jesus les ist mein relations B. Freund. Jésus, c'est mon ami, non? Evangelisation gehört zu Mama Le Malheur und zu Tamba und zu Lionel und Papa Moïse. Mais l'évangélisation, c'est pour maman le malheur, pour papa Lionel ou bien Ich Moïse. bin ein Freund Jesus, mein Niveau ist zu hoch. Ich kann mich nicht irgendwie demutigen, indem ich gehe und sage, ja, ich möchte dich evangelisieren. Nee, das gehört zu Moïse und Papa Le Malheur, den Rest und den Rest ich nicht. Mais mon niveau, c'est plus élevé. Moi, je suis trop proche de Jésus pour aller voir les gens et commencer à évangéliser. Oh, Jésus. Non. Und das ist der Grund, warum er zu diesem Art und Weise zu denken sterben sollte. Et c'est pourquoi, c'est ça la raison pour laquelle il devait mourir. Parce que cette façon de penser n'était pas bonne. Er sollte zu diesem Art und Weise zu denken sterben, cette façon de penser mourir. Il devait mourir à cause de cette façon de penser. Alléluia. Amen. Und die Wunder Jesus Christi Et les miracles du Seigneur Jésus, für ihn pour lui, sollte ihm bewusst machen, dass er nicht gerufen bis so zu sitzen und die Sterne zu gucken, sondern zu evangelisieren, zu zeugen. devait le rendre conscient qu'il n'était pas créé pour tout simplement contempler seulement la nature, mais aussi pour annoncer le royaume de Dieu. Geliebte, Bien-aimé, wenn die Wunder Jesus durch dein Leben, wenn du am Leben bist, nicht sichtbar sind, dann wird die Wunder Jesus durch deinen Tod sichtbar werden. si les miracles de Dieu ne sont pas visibles lorsque tu es vivant, ils seront visibles lorsque tu seras mort. Selbst dein Tod wird der Herr benutzen, seine Wunder oder die Ehre zu gewinnen. Même ta mort, il va l'exploiter pour pouvoir glorifier son nom. Du bist da, du sitzt und du denkst, ja, ich habe die ganze Zeit, ne? Und Jesus guckt dich an und merkt, Leute sterben dich herum. Warte, durch deinen Tod werden diese Leute zu Christus kommen. Et tu es là, tu te dis tout simplement, ah, moi je suis bien. Les gens sont en train de mourir à cause de toi. Attends, à cause de ta mort même, il va pouvoir utiliser ces gens-là pour pouvoir les ramener à la vie. Lazarus sollte sterben. Lazare devait mourir. Es gibt Menschen in der Gemeinde, die sterben müssen, bevor sie leuchten können. Il y a des gens à l'église qui doivent mourir pour pouvoir briller. Ja, ich sage nicht, dass ich hier mit einem Gun erschießen soll. Je ne suis pas en train de dire qu'on va prendre une arme et t'abattre. Halleluja. Amen. Aber du sollst zu dich selbst sterben. Mais tu dois mourir à toi-même. Deine Schande soll sterben. Du sollst keine Schande mehr haben. Ta honte doit mourir. Tu ne devrais plus avoir de honte. Egal welche Stelle du in der Gesellschaft hast, sollst du in der Lage sein, rauszukommen, über Jesus zu berichten. Égal quelle est la place que tu as dans la société, tu devais être capable de mourir à toi-même et de sortir pour parler de Jésus. Sonst läufst du die Gefahr, dass Gott deine Arbeit umbringt, damit du das tust.
Sinon, tu cours le risque que Dieu tue ce travail-là pour que tu puisses sortir. Weil manche, pour wenn briller. sie erhoben werden und eine gute Arbeit haben, dann sagen sie, ja, ich bin Projektleiter. Wenn man mich da draußen sieht, dann wie werde ich sehen, wie werde ich aussehen? Oui, parce que certaines personnes se disent, ah, avec ma place de chef de projet, vraiment, si on me voit là dehors, comment est-ce qu'on va me considérer? Mach dir keine Sorge. Ne te fais pas de Jesus hat soucis. eine ganz kleine und komfortable Lösung dafür. Il a vraiment une solution bald wirst du simple et keine confortable Projektleiter pour ta werden. vie. Car même si tu n'es plus chef de Nee, projet, ich sage, sehr bald wirst du dann das nicht mehr sein. parce que très très bientôt, tu ne seras plus chef de projet. Weil es ist ein Problem für dich. Parce que c'est un problème pour toi. Es ist ein Komplex. Ça te rend complexé. Hält dich davon ab, zu evangelisieren. Cela t'empêche d'évangéliser, non? Das Einfachste ist, das nur einfach wegzunehmen. C'est le plus simple, c'est de te Applaudissez, prendre ça. Applaus für den Herrn. No? Une acclamation pour le Seigneur, non? Ist es nicht einfach? Also sag mir. Et si ce n'est pas simple? C'est simple. Amen, ne? Amen. Es ist das Einfachste, ne? C'est le plus simple, Wenn non? jemand etwas dich stört, das Evangelium zu verkündigen, dann soll Gott es wegnehmen. Si quelque chose t'empêche de prêcher l'évangile, le plus simple pour Dieu, c'est de te l'ôter. Und für Lazarus, was war das? Et pour Lazare, qu'est-ce que c'était? Applaudissez. Amen. Amen. Ein Applaus für den Herrn. Une acclamation pour le Seigneur. Halleluja. Amen. Deswegen, Geliebte, möchte ich uns dazu ermutigen, nicht in der Falle der Freundschaft mit Jesus zu fallen. C'est pourquoi je veux nous exhorter, bien-aimés, de ne pas tomber dans le piège de se sentir être l'ami de Jésus. Selbst wenn Jesus sagt, ich nenne euch nicht mehr meine Jünger, sondern meine Freunde, fallen nicht in der Falle der Freundschaft mit Jesus. Même si Jésus a dit, je ne vous appelle plus mes disciples, mais mes amis, ne tombe pas dans ce piège-là de te sentir trop à l'aise. Sondern sieht dich immer als ein Diener. Mais tu dois toujours te considérer toi-même comme un serviteur. Denn viele Christen heutzutage, sobald Jesus die Stelle von Freund schenkt, dann fangen sie an, wie Lazarus zu werden im Grab. Parce que beaucoup de chrétiens de nos jours, dès que Jésus leur donne l'opportunité de devenir leur ami proche, ils commencent à se sentir comme Lazare qui était dans la tombe. Sie werden an, mit motivationslos zu werden. Ils commencent à être sans motivation. Schwer geistlich. Très lourd Jesus spirituellement. muss meine Dämonen wegtreiben. Oh, Jésus doit s'occuper d'ôter tous mes Er muss sich démons. meine Arbeitssituation kümmern. Warum ist er mein Freund? Il doit s'occuper de toutes mes difficultés, même au travail. Sinon, pourquoi est-ce qu'il est mon ami? Aber der Sklave, Mais l'esclave, der Diener, le serviteur, verhält sich nicht so. il ne se comporte pas ainsi. Ihm ist bewusst, dass er leisten muss. Il est conscient qu'il doit faire un Sonst effort. wird er entweder gekündigt oder gestraft. Sinon, il va être licencié ou puni. Der Paulus sagt, Paul dit, ich arbeite sehr schwer je travaille ardemment und halte meinen Körper wirklich in eine gute, verhalte meinen Körper nicht mit Leichtigkeit, damit ich am Ende nicht disqualifiziert werde, nachdem ich als Prediger für die anderen gedient habe. et je ne permets pas à mon cœur, à mon Paulus corps. sagt, Oui, j'avais déjà dit le début. ok. Paul dit, bon, je reprends. Paul dit, je travaille durement afin de ne pas permettre à mon corps de légèreté pour que lorsque je suis dans la course, je ne puisse pas la perdre moi-même à la fin. Halleluja. Amen. Geliebte, ich möchte euch nicht predigen und selbst am Ende disqualifiziert werden. Bien-aimé, je ne veux pas vous prêcher pour à la fin être moi-même Und ich wünsche disqualifié. mir nicht für dich, dass du hier jeden Sonntag kommst, damit du am Ende plötzlich von Jesus bekommst, ich kenne dich nicht. Je ne veux pas que tu viennes chaque dimanche ici et puis à la fin tu sois surpris lorsque Jésus va te dire, mais je ne te connais pas. Deswegen musst du aus deinem Grab raus. C'est pourquoi tu dois sortir de cette tombe. Die Umwicklung und das Fessel von Lazarus Le liage ou bien l'enchaînement de Lazare symbolisiert die Taufe. symbolise le baptême. Denn in Kolosser Kapitel 2, Vers 12 sagt die Bibel, dass wir wurden mit Jesus gefesselt, also begraben. Begraben, ja. Okay, begraben. Car en Colossiens 2:12, il a été dit que nous avons été enchaînés avec ensevelis avec Jésus. Halleluja. Amen. Das heißt, die Tatsache, dass Lazarus umgewickelt wurde und ins Grab gelegt wurde, war die Taufe. Cela veut dire que lorsque Lazare a été entouré de liens et jeté dans la tombe, cela symbolise aussi qu'il a été baptisé. Und ist wieder auferstanden.
Et il est ressuscité des So morts. wie es in Römer 6,3 steht, wenn wir mit ihm sterben, werden wir mit ihm auferstehen. Et de la même façon qu'il est dit en Romains 6 que comme nous sommes morts avec lui, nous ressusciterons aussi avec lui. Und diese Taufe steht für das neue Gebot. Et Teufel. Taufe. Taufe, ja. Taufe. Et ce baptême, elle représente la nouvelle naissance. Geliebte, du kannst nicht beleuchten, du kannst nicht deine Generation beeinflussen, du kannst kein Licht für die Nation sein, wenn du nicht neu geboren bist. Bien-aimé, tu ne peux pas briller, tu ne peux pas éclairer, tu ne peux pas vraiment impacter ta génération si tu n'es pas né de nouveau. Halleluja. Amen. Ich bin am Ende meiner Predigt. Je suis arrivé à la fin de ma Und prédication. die Bibel sagt, Et la Bible dit, Jesus kam 4 Tage nach dem Tod Lazarus in dem Dorf. que Jésus est venu 4 jours après la mort de Lazare dans le village. Und die Frage ist, warum 4 Tage danach? Et la question c'est, pourquoi 4 jours après? Denn erst nach 4 Tagen konnte der Tod Lazarus bestätigt werden. Car seulement après 4 jours, la mort de Lazare pouvait être confirmée. Denn wenn Jesus am ersten Tag gekommen wäre, dann hätte man gesagt, nee, Lazarus war nicht tot, er hat nur bloß einen Herzinfarkt gehabt. Parce que s'il était venu après le premier jour, on aurait pu dire, ah, il n'était pas mort, il a juste eu un arrêt cardiaque. Nach dem zweiten Tag hätte man gesagt, er liegt im Koma, deswegen Jesus hat ihn auferweckt. Et après le deuxième jour, on aurait dit, non, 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 il est seulement dans un coma, c'est pourquoi Jésus l'a seulement réveillé. Sondern Jesus kam nach dem 4. Tag, nachdem Lazarus schon stinkte. Mais Jésus est venu après le 4e jour parce que là, Lazare puait déjà. Und in dieser Situation, es war bestätigt, Lazarus war tot. Et dans cette situation, c'était à confirmer, Lazare était mort. Und das Dorf war in Trauer, Et le village était vraiment en deuil, ins Finsternis. dans l'obscurité. Denn Trauer symbolisiert Finsternis. Parce que la tristesse, le deuil symbolise l'obscurité. Aber als Jesus kam, Mais lorsque Jésus est venu, hat Lazarus von dem Toten wieder auferstanden. et lorsque Jésus est venu, il a ressuscité Lazare des morts. Und Trauer wurde in Freude umgewandelt. Et la tristesse a été transformée en joie. Und Freude ist gleich Licht. Et la joie, elle symbolise aussi la lumière. Geliebter, Bien-aimé, du bist berufen, tu as été appelé Licht zu bringen, à apporter la lumière. da wo Trauer gibt. Là où la tristesse Du bist règne. berufen, Tu as été appelé Freude, à apporter la joie, Hoffnung, la espérance, Friede la zu paix. bringen, da wo Leute keine Freude, Friede und Hoffnung hatten. Là où les gens n'ont plus d'espoir, n'ont plus de paix et n'ont plus d'espérance. Halleluja. Amen. Und so wirst du Licht der Nation genannt werden. Et ainsi tu seras appelé lumière des nations. Halleluja. Amen. Möge Gott dich segnen. Puisse Möge l'Éternel Gott te sein Wort bénir segnen. et bénir sa Amen. parole. Amen. Wir dürfen aufstehen, Je vous prie de vous lever zu beten. pour prier. Das Kern, das Ziel meiner Botschaft Le cœur de ma prédication, war, ein Lazarus an diesem Tag aus seinem Grab rauszuholen. c'était que le but était de sortir Lazare en ce jour de sa tombe. Un Lazare parmi nous. Un Lazare parmi nous ici dans la pièce. Lazarus, komm aus deinem Grab raus. Lazare, sors de ta tombe. Geliebte, du kennst jetzt, was dieser Stein bedeutet. Bien-aimé, tu connais maintenant ce que signifie cette pierre. Es gibt einen Stein auf dein Leben, Il y a une pierre sur ta vie, aber dieser Stein muss weg. mais cette pierre doit être ôtée. Und du kannst jetzt die Entscheidung treffen, Et tu peux prendre la décision diesen maintenant Stein zu entfernen. d'ôter cette pierre. Selbst wenn es von dem Teufel kommt, Si elle vient du diable, oder auch wenn es von Jesus kommt, weil manche verstecken deren Probleme. ou bien elle vient de toi-même, parce que certains cachent parfois leurs Jetzt problèmes. und heute darfst du die Entscheidung treffen, diesen Stein zu entfernen Mais aujourd'hui, tu peux prendre la décision d'ôter cette pierre und aus deinem Grab rauszukommen pour pouvoir sortir de ta tombe und im Licht zu laufen. et de marcher vers la lumière. Lass uns beten. Prions ensemble. Du bist das Licht dieser Welt. Oh Herr, wir preisen dich, wir heben dich. Wir danken dich, Herr, für dein Wort. Hilf uns, Herr, diesen Stein zu erkennen, Herr.
und sie wegzurollen, Herr, damit dein Licht in unser Grab reinkommt. Oh Herr, wir preisen dich, wir beten dich, hilf uns, hilf uns, hilf uns. Halleluja. Vater, ich danke dir an diesem Morgen, Père, je te denn remercie du ce hast durch matin, dein Diener gesprochen, car tu as parlé à travers damit ton serviteur, alle Lazarus, die hier heute gekommen sind, afin que tous les Lazare qui aus sont deren venus ici ce Grub matin rauskommen können, puissent sortir de leur tombe, aus deren Grab rauskommen. puissent sortir de leur tombe. Vater, ich bin nichts, Père, je ne suis ich rien, bin nur eine Waffe, je suis seulement une aber arme, du bist alles mais tu es tout und du kennst alles. et tu connais tout. Du kennst die Probleme jeder Einzelne Tu hier. connais les problèmes de tout un chacun Du ici. kennst, in welchem Grab jeder Einzelne hier steht. Tu connais dans quelle tombe chacun Und du ici se kennst, trouve. welcher Stein auf diesem Grab gerade liegt. Et tu connais quelle pierre est Deswegen présentement sur son ouverture. Bitte ich dich, Herr, C'est pourquoi je te prie, nimm Seigneur, den Stein weg. éloigne cette Nimm den pierre. Stein weg. Ôte cette Nimm den pierre. Stein Ôte weg. cette pierre. Damit wir dein Licht sehen. Afin que nous voyions ta Damit lumière. wir von unserer Gräbe rauskommen. Afin que nous sortions de Oh nos Herr, tombes. nimm unsere Umwicklungen weg. Seigneur, ôte-nous ces liens. Und nimm unsere Fesseln weg. Ôte-nous ces liens, Damit Seigneur. wir aktiv werden können in deinem Haus. Afin que nous devenions actifs dans Und damit ton wir royaume. unseren Beitrag bringen können zum Wachstum deines Reiches. Afin que nous puissions In apporter Jesus' notre Namen. pierre pour la In croissance Jesus' de ton Namen. œuvre. Dans le nom de Oh. Jésus. Halleluja. Amen. Licht dieser Welt. Licht dieser Welt, du strahlst in unsere Nacht auf, leuchtest den Weg, lässt mich sehen. Herr, deine Schönheit lässt mich anbeten, ewig werd ich vor dir stehen. Oh, Licht dieser Welt, Licht dieser Welt, du strahlst in oh, leuchtest den Weg, lässt mich sehen. Oh, Herr, deine Schönheit, Herr, deine Schönheit lässt mich